Díghíomh is bise Eoin Ó Dubhghaill idir seoir nós agus duine a ágan ó bhádóir dhéanamh san nithe le haid taifeadíana agus sé leanana sa mo Léirmheas ar na scannán nua Deadpool 2. Spanish. Honnig Deadpool in year dua ar go leordíní nara mar gur scannán barúil action a bhí an rinne cap magan an scannán eile bhí sa genre céanna agus cábhfuil se seo clistí am hána. Honnig Deadpool in year dua ar go leordíní nara mar gur scannán barúil action a bhí an agus rinne se cap magan an scannán eile sa genre céanna. Tá sé eisceachtúil freisin mar gur scannán maith le Ryan Reynolds á. Tá brón arm Ryan. Tá sin barúil mar sníonn Deadpool in se tágatí go agus sinna fógúte. Sinna fógin ar an misé lein. Enos. Tá Ryan Reynolds at aisiom léana le scannán níos fuide, action níos áféisi agus níos smú joke an a garsúla an le iarchtaí an rud céanna bhaint amach is bhainna chéan amach agus an chuid is smú aidín leis. Tá an scéal simplí ach éfachtaach mar smíonn tú niúrma go faoi agus cén raibh in dánam sa gúnaí agus gronna héfachtaí specialta cinnal más loch leanan do an character who Tanyan scannán seo go mór le. Tá an aisteacht anmha go hádaí Julian Dennison, Monica Baccarin agus dar nói Ryan Reynolds hain. Níl aon duine eile ar dam tá an páirt Deadpool a ghlacha níos ár ná Reynolds agus i mo thuairim sé na rairc is sásta scannán ná na rairc boga deasa idir a hain agus Baccarin. Tá an scannán garsúil, tá sé áféiseach, tá an scéal cinál lag agus brisinse an fortháil beag an rómhinnic bumsa ach mar sin hain bhain mar go leor sprías agus mar dearma mas loch leanana go an character hu agus mas loch leanana hu go chéad scannán ní bhéid éon mábhart. Nó, beidir go mé. Agus má bhíonn chur tweet amsa ag onidíd-seach ar Twitter nó fág teachtacht grána ar an bhí seán seo. Gur míle mágaí agus slán go fóg.